Открой Сибирь вместе с технологиями будущего. В Национальном музее имени Кызласова теперь можно посетить заповедные места Хакасии виртуально. К примеру, пролететь над горным массивом Оглахты заповедника «Хакасский». С помощью очков виртуальной реальности для посетителей доступна целая мини-экскурсия, которая включает кадры наскальных рисунков, петроглифов с тысячелетней историей. Многие из них на грани исчезновения. А чтобы усилить эффект присутствия, видеоряд сопровождается комментариями экскурсовода, который более подробно рассказывает о заповедных местах. В дальнейшем виртуальные экскурсии «Места силы» станут частью культурной жизни музея. Первые гости уже успели по достоинству оценить новые технологии. Сейчас я нахожусь в юрте таштыкского периода. Вот экскурсовод рассказывает о том, что в этой юрте находится. Ага, вот теперь мы вышли на территорию Оглахты, да? Крепостную стену нам показывают здесь, сейчас изображают. Очень интересно. Находишься в состоянии, как будто вот ты вот рядышком здесь. Дотянись рукой, и, в принципе, вот всё это можно потрогать.